Haluu. Meeqqat. Atatakka taanna. Ullumikkut kinamita ammartakkamiissua, sunamita erinaq ammarneqassua. Ila ullumikkut tusaamasaq inaassuamita. Takulaariartigu kasuttorluta. Ullumikkut stjernissaq, ullumikkut ulloriaq. Ullup ulloriaq. Haluu. Hej. Kinaavit? Hans Miki. Hans Miki. Hans Miki. Erinarsoqatigiartorpatsigit Atatakka Tontilu, aana Atatakka Tonti. Uanga Nissikka Tonti. Isersinnaavagut? Aa, taali. Ujan. Hans Miki, qassinik ukioqarpit? Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Qassit klassiuit? Tredje klasse. Tredje klasse. Aa. Qatannguteqarpit? Erinarsorneq nuannaraajuk? Aa. Atatakka Tontimut ila, Atatakka Tontip ammartangalianut peqataarusullutit nalunaarnikuugavit? Nalunaarnikuugassi. Taava tassa massakkut erinarsoqatigiilluta immiussissuugut sanalaariarluta erinarsuummik taallamik. Pissanganaq titartakkat malillugu sanassuugut. Immaqa siullermik apereqqilaarukkit juulleriartornerani qanoq piareersartarpisi ilaqutariillusi? Pinnersaasarpugut. Arlaannik sanaartortarpisi aamma? Soorlu sukujuit? Qiortaasarpugut. Titartaallutalu. Taama. Taava titartagannguit qalipagannguit immaqa oqaluttuarilaarukku uumma kusanaq, qalipaatigik, susoqartoruna? Juullisiortut. Poortukkanik ammajortorlutik. Sumiittunuku? Maani. Aa, tamaani ilissinni. Ila Atatakka Tonti torrak. Ja. Assorujuk Hans Miki titartaallaqqipput. Hej. Taava, ikkuukkususut qulaatungaani, soorlu qulaatungaaniipasittut imaluunniit ikkuukkususut nerisut? Juullikkunni ilaa aamma nerinartarmarmut. Sukujuttukujulluni. Qaaliinnavik, qaaliinnavik. Assa orpipajuat. Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Soqarpa? Orpik. Aa. Poortukkat. Poortukkat. Inuit. Inuit. Taava. Kikkunuku taakku inuit? Uanga, Aleqanga, aqqa, Ajanga, Kiiulu. Aa, ja, nuanneq, nuannisaarujoortusi. Silaanna sorpasittoq? Aput. Nittaattoq? Ai, torrak. Nuannerpasingaarami. Makkulumi poortungarujorujoq. Unami una kina? Kiiu. Kiiuliaasiit. Poortungaataalu pissanganarpasingaaramik ilai angisoorujuit ilai mikisuaqqat. Isa. Unami una suna saneraatungaaniittoq? Una. Qernertoq, aa? Pujoorfik. Naa. Taava tassuuna susoqassua? Juulimaajus. Ii, juulimaajussaaq. Immaqa ilaa juulimaaq qanoq tapatsigissuaq iseruni. Juulimaaq unnuaannakkut immaqa ilaa pajussooq. Aa, sinittusi. Ilissi aamma orpik ikeqqaanniuttarpisiuk imaluunniit ullorissaat? Ulloriaq. Ikeqqaanniuttarpisiuk? Immaqa nuanneq. Ja, misilillugu taanna erinarsuusiaritigu ilaa. Qalipakkat. Suna taanna eqqaaqqaartigu uani qalipakkarniittoq? Immaqa orpik. Orpik? Orpik, orpik eqqaaqqaariarutsigu. Orpik kusanaq. Orpik. Qanortoq-una? Orpiliaq. Taanna. Orpiliaq. Qulleqarpoq. Ulloriaq. Nuanippoq. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Atagu, misileqqilaassavarput? Orpiliaq qulleqarpoq, ulloriaq nuanippoq. Ajorpasinngila? Ila, taamaalitigu. Orpiliaq. Orpiliaq. Taava qanoq nangeqqissinnaavarput? Immaqa ataatungaaniittut. Immaqa poortuk. Poortukkat eqqaassavagut? Aat. Poortukkat. Poortugarpaq passuillu. Aaku aamma eqqaaniipput. Aat, taamatut? Yes. Poortugarpaq passuillu. Ila taamatut torrak. Aallartittugut. Taava nangeqqeriarutsigu suut eqqaasinnaavagut aamma? Immaqa inuit. Inuit? Anaana ataatalu. Anaana ataatalu. Anaana aamma ataata Aaku ulapipput. Illalaarput. Aat. Yes, taamatut ila. Taava aamma kikkunuku uku? Uanga aleqan Kiiulu. Illit aleqat Kiiulu. Ima utertagassarput puigortoorakku uani. Uaniittussaq. Immaqa oqarsinnaavugut. Juulli tassa nalliuppoq pilluarisi. Juulli tassa nalliuppoq pilluarisi. Taamatut ila uteqattaagassat taamaaligutsigu immaqa ila. Ila torrak. Juulli. Aleqaa aana kaangiliorpoq uangalu ikiorpara. Immaqa taamatut. Torrak ila. Uangalu ikiuppunga, imaluunniit ikiorpara. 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 Ila Hans Miki Paju pikkori, atatakataanti. Ii. Tatara. Ta. Illortara pinnguarpoq. Nuannisarpoq qilaannarpoq. Aat. Taamatut. Yes. Unnugumi ammagassat. Qilaannarnat sussanerpat. Taamatut. Aat. Yes. Taava. Tassa naammasserpasippoq. Qanoq igaajuk? Ajunngilaq. Ajunngiliuk? Sanasupajuuvugut juullisiummik. Ai, tatsikkut. Torrak. Immiukkiartussarput. Ai, yes. Ila, qilanaarnaq. Juhu. Qaqa ingerlasa. Bye. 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 Qujanaq. Hans Miki. Ataataga taanna tunniussassaqarpoq. Tammaviuttussarnik. Sunami taavaana. Atii allaqqariarami. Tunuanimita. Atii, ataanti. Ia, atatakataanti. Tammaviuttussat. Atatakataanti sanasimaga. Ila torrak. Nivinngarusukkukku nivinngaruma. Immiussiartorpugut. Aap. Yes. Aniatsi.